Yo siento. Tú sabes lo que yo siento, Miguel, pero yo no puedo perdonarte. Bueno, pero si tú todavía me amas, ¿por qué me perdonas? Mía. Mía, yo en ese momento. Mira, yo no estaba en un momento de debilidad. Mía, por favor, escúchame, yo no sabía lo que estaba haciendo. Por favor, tú. Neta, perdóname. Es que ya no me digas perdóname. Miguel, tú eras todo para mí, todo. Tú me fallaste. Pero yo no soy perfecto. Yo no soy perfecto y no voy a ser perfecto nunca, pero yo te amo. Que eso es lo que yo quiero que tú sepas. No parece, y tampoco parecía hace rato cuando abrazaste a Sabina. Bueno, pero eso yo te lo puedo explicar. Es que ya no quiero que me expliques. Ya no quiero que me expliques, Miguel. Confiaba en ti más que a nada en el mundo. Yo lo único que necesitaba era que alguien me diera verdad. Perdón. Que alguien me diera lealtad. Perdóname, que perdóname. No me diera mentira. Perdóname, yo estaba tratando de buscar el momento para poderte explicar. Para poderte explicar. ¿Cuándo me disfrazas? Dime cuándo, cuando estuviéramos lejos. Cuando no hubiera nadie que pudiera apoyarme. Ahí me ibas a decir, cuando todo el colegio ya se rió de mí. ¿Cuándo, Miguel? Perdón. Nuestro amor era mágico. Mágico, Miguel. Yo no quería a nadie más que a ti. Te perdono. Puede que tú y yo. No, Miguel. Sí, te perdono. Pero la magia ya se rompió. Ya no tiene caso. Mía. Espérate. ¿Te acuerdas del juramento que hicimos en la isla? ¿Te acuerdas?